Dumosora Forest Colony o chwng phai sokphaijak, tabuk nok baikha, nok rok bai bai borokni document rok tei borokni nangkukmani jagani kagoj rok sibaiwi borok tabuk phwrang laijak. Belai kheno uanamasingcha miyani nobar. Kebo keboni hinkhe rabat 50, 60 ta, 100 ta abo hai khlai baikha. Hinkhe nok rok ekdom bai baikha. Kunu phano kaham kwrwi kha. Swrapsani bisingo no nobar watwi phaiwi rabat bagan hogwi kwlangmani chwng nukha. Prai 60 ta hai, 60 ta hai te 70 ta hai rok le bai khena. Belai buphang kotor kotor norok nukho na. Swbai kwlang thangbai kha. Oborok bebak buphang baijak mang iko. Baikha. Rubber buphang swbai kwlang baikha. Je buphang kotor kotor. Bebakno buphang kotor mangno. Belai kheno khoti wngkha. Norok nukho na. Bahai khe buphang rok bai baikha. Bebak ha o bai kwlang thangkha. Swrapsani bisingo nobar watwi phaiwi bebakno swbai kwlang thangbaikha. Nok ganti o se tok rok tok wngkha sep khai ma tongsi baksa thwikha omo hinkhe borokni nok hinkhe khugwi twlang thangkha nukhung kwrwikha hinkhe borokno tabuk sep khaiwi horong mwswngwi ma tongkha belai kheno khairokma singcha belai belai kheno khairokma singcha wngbaikha borokni chamung nwngmung obab wngwi tongkha.